bagi para Colombians sekalian jika didapati tanda-tanda yang berisiko seperti kanker kulit. Jadi faktor resiko ada tumor otak salah satunya adalah dari genetik, alias keluarga. Indikasinya banyak banget ya, mulai dari yang paling ringan sampai yang paling berat. Pengobatan patah tulang berdasarkan dengan seberapa jauh pergeseran tulang itu terjadi. Halo Colombians, saya Dr. Hariman Alamsyah, spesialis paru, konsultan asma PPOK, yang merupakan dokter spesialis penyakit paru di Rumah Sakit Columbia Asia Aksara. Pada video bersama dokter kali ini, saya akan share kepada kalian bagaimana perbedaan batuk TBC dan batuk biasa ya Colombians. Batuk itu merupakan suatu gejala yang merupakan suatu refleks dari mekanisme pertahanan tubuh. Jadi untuk membedakan antara batuk TBC dan batuk biasa itu kita nilai dari lamanya terkena batuk atau durasinya. Bila batuk biasa yang sifatnya akut itu kurang dari 3 minggu, sedangkan batuk TBC itu yang bersifat kronis, dia batuk yang lebih dari 3 minggu. Jadi bila Colombians mengalami batuk yang lebih dari 3 minggu, itu merupakan suatu gejala awal dari, bisa merupakan suatu gejala awal dari batuk TBC. Bila Colombians mengalami batuk yang lebih dari 3 minggu, maka perlu segera memeriksakan ke dokter atau ke fasilitas kesehatan. Bagaimana kita untuk menegakkan diagnosa TBC itu melalui beberapa pemeriksaan. Yang pertama yang bisa dilakukan adalah melakukan pemeriksaan dahak, di mana dari pemeriksaan dahak ini dapat kita lihat dari kuman TBC di dalam dahak. Kemudian pemeriksaan lain yang bisa dilakukan adalah pemeriksaan rongsen. Rongsen ini bisa dilakukan dengan pemeriksaan rongsen dada ataupun pemeriksaan CT scan dada. Penanganan TBC di Rumah Sakit Columbia Asia Aksara yaitu di sini dilakukan dulu pemeriksaan secara lengkap. Pemeriksaan yang kita lakukan yang tadi saya sebutkan bahwa di sini sudah dapat dilakukan pemeriksaan dahak yang cukup modern, yaitu dengan melakukan pemeriksaan secara tes cepat molekuler dengan metode GenExpert, di mana hasil yang didapat itu bisa lebih cepat, hanya 1 hari sudah didapati hasil, dan bisa juga kita lakukan pemeriksaan dahak dengan melalui pemeriksaan BTA, yaitu melalui pemeriksaan hapusan langsung dari dahaknya. Kemudian bisa juga dilakukan pemeriksaan radiologi, yaitu dengan pemeriksaan rongsen paru. Kemudian bisa juga dilakukan pemeriksaan CT scan torak untuk mendeteksi kelainan-kelainan di paru yang secara minimal dapat kita deteksi. Tips pola hidupnya itu nutrisi yang harus seimbang, makan secara teratur, istirahat yang cukup minimal 6 jam sehari, hindari rokok, selalu mencuci tangan, kemudian juga memakai masker terutama pada daerah-daerah yang tertutup atau yang area-area yang cukup padat. Sekian informasi seputar perbedaan batuk TBC dan batuk biasa ya Colombians. Tetap update informasi terkini bersama dokter. Semoga bermanfaat. Salam sehat. Terima kasih.